Bonjour, c'est Hubert chez Green Zebra, j'espère que vous allez bien. Notre chanson super fastoche aujourd'hui, c'est le lion et la gazelle d'Hugo Frey. Avant de commencer la chanson, je voulais vite vous parler d'un petit guide que j'ai qui peut vous intéresser si vous êtes si vous avez envie de vous remettre à faire de la musique mais que vous n'avez pas le temps parce que trop de boulot, parce que la famille, les enfants, le confinement, que sais-je, on a tous des vies bien pleines et j'entends beaucoup de gens qui me disent ah j'aimerais bien refaire de la guitare, j'aimerais bien refaire du piano, mais je n'ai pas le temps. Donc j'ai élaboré un petit guide, ça s'appelle 5 trucs pour progresser en musique quand on n'a pas le temps. Vous pouvez le télécharger en cliquant sur le lien ici au-dessus si vous êtes sur Facebook ou ici en dessous si vous êtes sur YouTube. Et donc je vous invite vraiment à le télécharger, c'est tout à fait gratuit. C'est 5 petites astuces, on part du principe qu'on a 30 minutes par semaine. 30 minutes par semaine, ça me paraît pas excessif pour essayer de se lancer là-dedans et justement de faire en sorte que ces 30 minutes par semaine soient vraiment bénéfiques et qu'on puisse vraiment prendre du plaisir à refaire de la musique. Donc n'hésitez pas à aller télécharger ça. Et on est parti vers notre chanson super fastoche. Super fastoche, super fastoche, super fastoche, super fastoche. Les accords qu'on va utiliser pour cette chanson sont le Do, le Fa, retour au Do, et puis le Sol 7. Okay. Donc, pour le Do, on va utiliser l'annulaire, qu'on met sur la troisième case de la première corde. Et pour faire le Fa, on va retirer ce doigt-là, poser l'index sur la première case de la deuxième corde, et le majeur sur la deuxième case de la première corde, sans toucher les autres. Ça, c'est la corde Fa. Et quand on veut refaire le Do, on relâche ces deux doigts-là, et on replace l'annulaire sur la troisième case de la première corde. Pour faire le Sol 7, hop, on glisse l'annulaire une case vers le bas, on rajoute l'index au même endroit que pour le Fa, mais par contre, le majeur va venir sur la deuxième case, mais cette fois-ci sur la troisième corde. Et quand on veut repasser au Do, hop, on lève ces deux doigts-là, on reglisse l'annulaire une case par ici. Entraînez-vous à faire le passage du Do vers le Fa et le passage du Do vers le Sol 7. Allez, c'est parti! On va commencer par le Do. Fa. Do. Sol 7. Do. Fa. Puis une petite accélération, on va faire Do. Sol 7. Go. Un grand lion d'Afrique était amoureux d'une romantique gazelle aux yeux bleus. Ce lion au cœur tendre qui lui dit pleurait dans la langue. Vous pouvez facilement trouver les paroles sur internet pour pouvoir jouer la chanson en entier. Et voilà, encore une petite chanson pour votre chansonnier. J'espère que ça vous plaît toujours. N'hésitez pas à faire un petit tour sur la chaîne YouTube pour découvrir les autres chansons super fastoches. La chaîne YouTube de Green Zebra, abonnez-vous, comme ça vous êtes notifié quand il y a une nouvelle vidéo qui est disponible pour que vous puissiez continuer à apprendre et à prendre du plaisir. Je vous souhaite une très belle journée et à bientôt. Un grand